Watch yah nuh man, yuh done know seh a one Puppy deh and mi represent fi Coloring Book TV. And from yuh see mi, yuh know seh it's a brand new movie. And di one yah name Bad Company. So people, watch yah one yah to di end. Tell a friend fi tell a friend about this new movie called Bad Company. Tell mi if yuh like it or if yuh don't like it. Just comment and tell mi. But people, unu just gwaan stay safe inna di cold front yah, cause unu know seh a whole heap a hard rain a fall, whole heap a flooding, people yard a flood out. So unu just gwaan stay safe. But mi waan big up a few a mi fans dem. Big up Carly Ray Thompson from straight out a Spanish Town. Always a support di movie, yuh understand? And big up Fowler from Mobay. And big up Ryan and Sheeka from Spanish Town. And big up Shan from Hopewell. And Kemar from Spanish Town. And mi waan big up Helena and Livingston Smith from Virginia. So big up unu self, continue support Coloring Book TV. Big up True World TV, David and HE, whole family. I'm out. Yo, Terry. Yo, wah gwaan? Wah yuh pree? Deh yah, man. A yuh one forward? Yeah, man, di entrance clear, man. No bwoy, yuh know, man. Oh. Yuh a deal wid? Deh yah, mi deh yah. Wah yuh a deal wid? Yo, bro. Yuh know seh mi nuh too like when no man come a mi yard too early, bro. Yuh did even call mi and notify. Yuh a pull up and phone a ring. A who dat a call yuh? A mi father a call mi. Mi cyaan answer him. Yuh know seh daddy cyaan too know seh over yah so mi deh though, bro. A gi mi come gi a link. A get up, mi get up this morning, youth, and it's like, daddy waan gi man yard fi rake and sitten. Mi haffi a tell, mi just lef over deh, youth. Nuh too trust unu young bwoy, yuh know. Nuh too trigger happy, yuh know. That's why mi a tell yuh seh mi nuh like when yuh link mi, yuh know, bro, cause yuh father always a talk bout mi a bring yuh inna badness, bro. And mi nuh, what kinda style dat, bad man? Mi nuh deh pon certain levels, yuh know. Yo, no, just easy nuh, man. Daddy alright, man. Daddy alright, bro. Mi just tell yuh seh, him did a tell mi seh fi wash up some plate and rake yard. And mi just come out a yard and even do it, yo. Bad man, yuh nuh big man, bro. Kinda father a tell yuh fi wash up plate? A gangster foot yuh deh, yuh know. A true, man, a true, man. But yo, yuh memba Melissa? Dat a short thick Melissa from done so. Yeah. Wah gwaan wid her? Yuh nuh know seh other night, one a fi mi bwoy dem weh name Raj, di dawg link mi and tell mi seh him have a one sitten fi knock. So when di dawg tell mi yah now, mi nuh know a who. So di dawg a seh, yo, him waan mi follow him go round a him villa, go rent round a him villa. A Villa La Cage. Yeah. So when mi link di dawg round deh, cause true mi have a link round a Villa La Cage, mi can get di place kinda likkle cheaper. So yuh get it? Yeah, so when mi go round deh now, mi see him, mi a seh, mi backside. A Melissa di dawg a par, dat a Melissa weh a fi mi ex. So mi nuh know Alicia, yuh know, man. Yuh nuh memba Alicia? Which one dat? Tall, slim Alicia, man. She just Dat a di one weh and her normally go a school a night time? Yeah, right. A which school yuh go? Rose Hall. Yo, leggo dat, man. Mi waan seh a ting to yuh, yuh know, bad man. Cause yuh a move away from one, yuh know, bro. Mi waan trust yuh, yuh know, bad man. Can gi yuh some a di ting dem fi lock off, bro, but yuh a move like yuh a some lily pickney fi yuh father, bad man. No, bro, mi nah move. Den yuh nuh can trust mi now. Yuh foot mi deh every day, father. Mi a seh from wi lef school and sitten, she did go a town, youth, go live. But mi a seh from yuh come back down yah now since recently, a yuh mi a par wid, yuh know. Mi even have all one top dawg weh a scam, bro, weh a drag down much millions, bro, weh mi woulda waan bring yuh go a him foot, bro, but mi cyaan bring yuh. Mi upgrade di ting, bro, yuh see mi? Mi upgrade di ting, dawg. Yo, a just show mi respect mi mother and father still, youth, and mi live under fi dem roof. Lef dem place, bad man. Lef dem place. But if mi lef yuh, weh mi go go? So, for example, if mi gi yuh one a di ting dem fi lock off, weh yuh a go do? No, man, mi have place fi lock off, man. Weh yuh woulda lock it? Mi have place over mi yard fi lock off, man. Whole heap a secret spot over mi yard, man. Yo, yuh know seh dem ting deh a nuh ting fi ramp wid, yuh know. It's either yuh a go lock it or yuh nah lock it. Cause yuh see, if yuh lock it and mek di ting mess up or nobody tek yuh up, yuh know seh yuh life inna danger. But bro, mi can lock it under daddy bed, yuh know, cause daddy did even like spread up him bed too, yuh know. Daddy bed. Bro, yuh nuh lock dem ting deh inna house, bro. Oh, oh, oh. Yuh want police, bro. Yo, yuh know. Oh, mi can lock yuh out a door, man. A whole heap a place out a door mi can lock yuh, man. All inna mi dog house mi can lock yuh. Whole heap a place today mi can lock yuh, man. Yo, dash, yo, wah gwaan, dash dem deh, man. Leggo dat. Weh yuh a seh? Wah bout Chevron? Cause mi a hear one story last night seh dem inna some problem pon di road. Yuh know seh last night a Chevron and three bwoy mi see. Four a dem, bro. And di whole a dem run off lef him. A box mi haffi box him down wid mi gun, mi did go shot him, bro. So dat a same ting weh bwoy style from a school, a just hold him one a we ya now. One a we ya, mi just, a gi him two box out a gun, bro. Waff, waff. My friend dem a par, a idiot dem too, yuh know, dawg. Yo, yuh feel like if a mi and yuh a par and a bwoy a try dem something deh, mi a run? Mi nah run, yuh know, mi turn up right a yuh foot too. If mi fi tek two a box dem, mi tek two a box dem too. Yo, yuh see mi pop off. Yuh know why mi nuh shot him? Cause him nuh run. Yuh see, if him did run, mi woulda shot him, but him stand up, him smart. So mi just box him instead. Mi did deh, mi woulda gi him all di third box too, yuh know. Show mi how yuh woulda box him. Mi can show yuh how mi woulda box him, bossy. Yeah, but mi woulda show yuh how mi shot people. No, no, no. So mi woulda box him. Oh, yuh smart. A who dat a call yuh? A nuh yuh father a call yuh? No, sir, no, sir, no, sir. Mi haffi go mek a small run now. Mi link yuh back inna di evening, yuh see mi? A one girl a call mi. Mi need fi link her. Mi link yuh, yuh hear? Tell yuh bout dem likkle bwoy ya, man. A better seh yuh father a call yuh. Daddy, over yard mi a come, daddy. Mi a forward. Mi a come, daddy. So damn bwoy ya. From morning him lef out a yard, seh him gone a shop. Hope a nuh likkle bad bwoy him gone check, yuh know. I don't know di reason why him a par wid dat a likkle bwoy deh, yuh know. Di bwoy nuh waan do nothing inna di yard, yuh know. Eh? Every time di bwoy thief out mi money, eh, gone buy weed. Eh? Mi haffi a lock di money ya now. Tell mi di truth now. How mi fi have mi house now? Eh? And mi cyaan put down mi money, eh? Dat likkle bwoy. All mi tick deh come like di bwoy thief and gone wid it. Tell mi di truth now. Mi haffi go borrow dis from di neighbour now. Dem ya likkle bwoy nowadays, dem nuh waan nothing. Di only ting dem waan follow bad company. Eh? Mi haffi work so hard. Eh? Yuh know seh a di likkle bwoy run up him blood pressure? A di likkle bwoy run up him blood pressure, yuh know. One day mi seh mi a run off a di bwoy and mi drop. Drop! Mi haffi a walk like mi a old man. A wah yuh seh? Doctor seh mi foot soon come on, cause mi go tek off di plaster weh deh ya over pharmacy. Mi nuh know a weh fi mi woman gone. A gwaan listen some music ya now. Yes. Wah gwaan pon di music ya now. Yes. Lord God, dis come like a one new skeng. Siddung pon di gyal. A one a dem young gyal a come siddung inna mi lap. Lord God. Jesus Christ, him seh fi tek off it. Tek off it tang, Lord God. Mi a nuh bad man friend today, yuh know. Backside. Even memba seh a daddy yard mi reach. Pull up mi clothes to backside. And daddy siddung right out a door ya so too. Yes, I don't know wah dem artist ya a sing, yuh know, but mi like it. It sound good. And it come like di riddim sound good too. Watch dis a crosses ya, eh? Daddy, wah gwaan? Jesus Christ. Why yuh haffi forward now, eh? Tell mi di truth. Yuh couldn't wait till di song done? Hmm? What kinda song? Song weh yuh a play now, Daddy? Di song weh Skeng sing, di new one weh him seh siddung pon it. A nuh yuh mi a chat. Di gyal name Siddung Pon It Gyal. Yuh understand? A so di song name, di new one weh di bwoy weh name Skeng sing. Why yuh couldn't wait till di song done? Yuh know di song bad? Although mi nuh understand wah him a seh. Daddy. Anyway, weh yuh a come from? Eh? Tell mi di truth now. A shop mi go, Daddy. Yuh gone a shop? What time ya now? Eh? Hold on. Hold on. Cause di watch nah work. A yuh mek mi foot mash up, yuh know. True mi a run yuh down, wah day yuh mek mi foot mash up. Mi soon talk to yuh. Yuh see mi shedda right deh so? Yes, sir. Yuh see mi shedda, yuh lef from morning. Yuh know what time now? Half a 12. A so yuh reach time back down inna di days. Half a 12 ya now and yuh gone a shop from morning. Weh yuh a come from? Tell mi di truth now, bwoy. A shop mi a come from, Daddy. Yuh know seh mi feel like yuh mek mi run yuh down and drop weh deh fi purpose. No, Daddy. True yuh know mi cyaan walk come out a road. Mi bet yuh and win yuh seh a di bwoy over so, di bad bwoy. Eh? No, Daddy, a nuh over deh mi a come from. Weh yuh a come from? A shop mi a come from. If yuh go down di road and ask anybody, a dem tell yuh a shop mi a come from. Di shop down inna di lane weh name Miss Alice, fi him shop nuh full up. And a matter a fact, cause nothing nah gwaan. So down yuh nuh full up fi yuh tan long. Mi, see it deh? See it deh, mi tell yuh seh fi stop yuh shorts inna mi house, enuh, bwoy. No. Drop yuh shorts. Sorry, Daddy. Eh? Sorry, Daddy. Jesus Christ. Weh mi tick deh? Tell mi di truth now. Weh mi tick deh now? Yuh mek mi haffi borrow dis from di neighbour. Hmm? Weh mi tick deh? Eh? If mi have one foot, how mi a go get one next son? Eh? Weh mi tick deh, bwoy? Daddy. Weh di bad bwoy weh a parry name? Weh mi hear seh him box down man last night wid gun. Yuh ain't did deh too? No, no, Daddy. Yuh never did deh? No, mi ain't did deh, Daddy. Last time mi come inna di room and mi never see yuh. No, Daddy. Weh yuh ain't deh? Daddy, mi was out seh night, di last time yuh put one wig and dem ting like yuh inna di bed and yuh never inna di bed, yuh know, yuh trick mi, yuh trick mi again. No, Daddy, mi seh last night mi did siddung out so, Daddy, through di place did hot, mi come out so and siddung inna chair, Daddy. A man name Scamming. Scamming? Yes. 'Cause dem seh yuh a scam. Mi? Yes. No. Yuh nah scam? No, Daddy. One name Scamming. Mi, a first mi a hear bout dat deh. Mi nuh know, Daddy. And mek sure, yuh know. No, Daddy, no, Daddy. Mi want yuh fi stop par wid di bwoy. Mi nah par wid him, Daddy. Through yuh, mi haffi a tie up mi money pon yah, so mi haffi a lock up mi money, 'cause yuh a thief weh mi money a buy weed. Weh deh yuh a sleep and yuh a draw bung game out think. A pay cigarette and weed cent. Yuh fi stop bun di weed, yuh know, bwoy. Eh? When last yuh go a church? Eh? Man, 3 month now, Daddy. 3 month? Yuh see how long yuh nuh check Father God? Tell mi di truth now. Nuh go inna mi house, yuh know. Nuh go inna mi house. 'Cause yuh think a cigarette cent. Weh yuh nuh go along a country go live wid yuh mother? Gwaan a country, man. Jesus, Father, man. Weh yuh a go, Daddy? Mi a go out a road and come back. Mi nuh waan tan weh yuh deh. And no money nuh in yah. Nuh bodda go search round yuh house fi di money yah. If yuh never try fi tek it off. Hey, bwoy. A waan wait till mi foot get better, mi can kick down unu. Di only ting yuh know fi bar wid bad company. A waan ask yuh something. Come here. Come here, bwoy. Yuh father a chat to yuh. Di likkle nice girl weh name Shan, when yuh and him used to go a school. When last yuh see him? Might be round a month now. A month, every morning him see mi, him ask mi fi yuh. And when, tap yuh knife, mi a chat to yuh, bwoy. When mi a chat, don't chat. Sorry, sorry. Don't chat when mi a chat. Yuh think a di weed weh yuh a bun? Eh? Yuh piss a bun grass? Eh? No, Daddy. Well, weh mi nah seh now, every morning him see mi, ask mi fi yuh and him a smile and him a blush. Him nah blush wid mi 'cause mi a old bwoy. Yuh understand? So it come like a one signal him a show mi. Fi show yuh. So mi a show yuh, open yuh eye and start par wid somebody weh waan come to something out a life. Damn fool, anyway, sister like di likkle girl weh name Shan like yuh. Mi nuh know unu so fool. A nuh mi a tek yuh off and buss yuh mumma 'cause a country him come from. Daddy gwaan like him can bwoy up man ting, eh, man. Mi a call Shan and mi nah hear Shan. A weh Shan deh, hold on. Who, mi? Shan. Mi hear yuh did a call mi a while ago, but mi did deh inna di bathroom. Right, mi a talk to miself, mi a seh how long mi a call yuh. And mi a tell yuh it tek so long fi come. A weh yuh deh a do so, Shan? A nuh know weh people go a bathroom go do. Mi nuh know. Mi did go pee pee. Oh, 'cause mi a wonder if yuh go in deh a talk to yuhself. Yuh know, mi waan talk to yuh bout something from weh day, though. And mi haffi reason wid yuh bout it dis morning. Shan, yuh know seh mi really proud a yuh. Oh, thanks, Mommy. 'Cause mi a wonder weh mi do now. Weh mi know mi nuh do nothing. Mi proud a yuh. And yuh know weh mi like bout yuh? When yuh hold up yuh head. When yuh hold up yuh head, mi really feel good bout it. As a parent, as a mother to a daughter, mi a tell yuh. 'Cause yuh see a whole heap a likkle girl yuh age group drop out a school and then turn worthless and dem nuh know weh fi do wid demself 'cause dem nuh focus. And when dem mother and dem father talk to dem, dem nuh listen. And mothers look out fi dem daughter. Mi really look out fi yuh. And mi a hope and pray seh yuh continue fi hold yuh head high fi mi. Yeah, Mommy, a true, man. Mi waan fi see yuh come out to be something good. Something so successful weh yuh achieve certain goals and yuh can reach weh yuh waan reach inna life. Yeah, Mommy, a true. Yes, mi waan yuh continue fi hold up yuh head and continue fi listen to mi when mi talk to yuh. So far, so good. Mi nuh have no problem wid yuh. And mi really love how yuh can mek mi siddung yah so fi talk to yuh and seh these things out a mi mouth as a mother. Yuh understand weh mi a seh? Yeah, Mommy. Alright, mi waan yuh keep focus. Yuh have mi zone out, yuh know, 'cause a nuff a mi friend dem drop out a school, yuh know. A truth, a reality. But parent haffi find time fi talk to dem pickney, especially some a dem mothers yah need fi find di time fi talk to dem daughter and siddung and listen to dem too. A true, Mommy. 'Cause unu have a say too. Yeah, Mommy, thanks fi being. So mi like how yuh understand fi mi seh, right? Yeah, Mommy, sure. But yuh nah go gi Mommy no problem, right? If mi did a gi a problem, mi did a gi it already. But Mommy, mi a go go round yah so, go drink some water inna kitchen and come back. Wait, Shan. Eh? Weh people go inna kitchen go do? No drink. Mommy, a money yuh a gi mi? Oh, wait. Mi a tap yuh, a just play mi a play wid yuh. Mi waan yuh go dung a road fi mi after yuh go inna kitchen. Go drink yuh water. Buy one hair relaxer fi mi. Yuh can do dat fi mi? Yeah, Mommy. Alright, so $100 yah, change it and buy one hair relaxer. So, Mommy, mi can get 1,000 outta di money? Yuh tek 1,000. Nuh tek more dan 1,000, yuh know. Mi did a seh 2,000 like 100. No, tek 1,000 and carry back yuh receipt come. Mi waan see how much yuh pay fi hair relaxer. Mommy, one cream a fi bout 350. I a buy yuh out a $100 US. Change it and tek 1,000. If mi gi yuh so 350, weh yuh coulda beg mi 1,000? Alright. Okay, good. Bwoy, mi really proud a mi one daughter, yuh know. Really proud a mi daughter. Mi really love mi one seed. Father God, mi waan yuh keep and care him. Cherish him fi mi, Father God, and help him fi stay focus and have faith inna yuh. Help him, Father God. Di sun just a hot. Damn bwoy, mek mi haffi a walk like mi a old man, eh? Mi nuh know why dis a bwoy a mek mi haffi a walk like mi a old man. Oh. Coloring book, good evening. Mi child. Mom. Lord God, mi child. Long time mi nuh see yuh from di last time mi see yuh. Through school and all a dat. Dat is so very nice. I'm so okay, I'm so nice. Yuh alright? I can see dat yuh alright. Yeah, man, mi alright, man. Yes, mi child. Yuh know seh every time mi look pon yuh, mi a see yuh mother. I waan yuh tell yuh mother seh, tell him seh Melissa gone wid mi phone, di chip, di Wi-Fi, everything. Tell him fi call mi. Dat mean seh Sunday when him a go a church, wi can go a church and go fasting. Yeah, so, but Andre deh? A long time mi nuh see Andre. Dat dirty bwoy, him up a di yard. Him up a di yard. So why yuh a call yuh son dirty, Coloring Book? Yuh nuh see how mi a walk, Shan? Tell mi di truth. Yuh never see mi a walk so? Dat again too. I never see yuh did a walk di last time. Who does dat? A di damn bwoy a gi mi pure chat. From di bwoy start, him piss start bun grass. Mi hear seh di bwoy a bun weed and him a bun cigarette and him a par wid bad bwoy. Slow it down a likkle bit deh, Coloring Book. Him did done school, cau mi nuh see him a school. One second, mi child, one second, cau di sun is very burning right over dis side. Yeah, so him did finish school, cau mi nuh see him a school much months now. Well, true Melissa and sitten drop him out a school, but him nuh drop out because him drop out. Him drop out because Melissa blow and him drop out and nothing ain't a gwaan, so him drop out. But anyway yuh tek him drop out. But him alright still. I don't know if him waan go down a di art school. I don't know if him waan go learn trade. But as long as mi live pon dis a one foot yah weh mek mi a walk, him nah go turn thief and cruff. Cau yuh see dis a next foot yah. Anyway, yuh see dis a next foot yah, a gwaan use it and tep inna him neck fi him come to something good. But yuh know seh every minute yuh ask mi fi dat bwoy. Eh? Andre? Yes, cause mi nuh see him all long. Mi tell di whole fart dis morning seh yuh a ask him. A pure laugh him a laugh and a brush. A brush him name or Blush? What? Blush. Di damn bwoy a blush when mi tell him seh yuh a ask him. Oh. Eh? But anyway, a where yuh going now, mi child? Yuh know seh a mi mother send mi go a shop and mi did a go deal wid dat fi har. Okay. Well, di damn bwoy over yard deh. Him over yard. Mi lef him over yard. Mi just a go out di road go calm down mi temper and something. No bother mek him send up yuh pressure, yeah? No. And mi a go tell him seh mi see yuh too. And mi a go tell him seh yuh look good and yuh ask him again. Alright. And memba fi tell yuh mother seh mi seh hi, hello, good morning, and him look nice. And tell him seh Melissa gone wid mi chip. So him fi call mi. A matter of fact, him can call mi. Tell him fi get to mi, cau mi waan go a fasting wid him, mi and him go fast. Alright. Alright. One more thing. Big up yuhself, mi child. Alright. Yes, mi child. Hold on deh, mi child. One more something deh. Hold on deh. Yuh nuh know di artist weh name Skeng? Eh, what's Yuh nuh hear di new song weh him drop? No, sir, mi nuh hear. Him name Siddung Pon It. Siddung Pon It. Yes, if yuh nuh know, ask yuh mother, one bad song. Mi nuh understand weh him a seh, but it bad. Mi haffi go ask mommy bout it. Alright, have a blessed day, yuh hear? Alright. And yuh see dem likkle dirty bwoy deh out a road, out a Bamboo Tree? When yuh see dem, yuh hold it straight. No. Yuh see, all if yuh nuh have no music pon yuh phone, gwaan like yuh a listen music. Alright. Look more, mi child. Yeah. Take care. Tell yuh mother seh mi seh hi. Yuh know seh Andre wicked. Andre wicked, man. Mi like Andre, but Andre just wicked so. Dat bwoy puppy dat nuh easy. Poor man. Before di damn bwoy get inna di look. Yo, man did even like how daddy all a deal wid man too, yuh know, youth. Man deal wid man like man a likkle bwoy. Him feel like seh mi deh pon mommy breast again. Eh? Man a big man now, yuh know, youth. A lef man fi a lef all him place, yuh know. See all boss Yellow tell mi seh him waan gi mi all one a him ting dem fi lock. But him a seh him did even trust mi, cau how mi father a deal wid mi like mi a likkle bwoy. Yo, youth, a wah day youth man want all ting fi a lock a now, yuh know, youth. Eh? Come tell mi bout mi a par wid bad company. Yo, a di daddy, youth. Yo, youth, she did even know, yuh know, youth. Lef man fi a lef yuh seh, yuh know. Shan! Andre! Wah happen? Nothing. Jesus Christ. Yuh alright? A yuh dis? Yeah. No, sir. Yuh see yuh father a while ago when mi a come from. A dream mi a dream. Mi nuh expect yuh over yah. Yo, listen, listen. A month mi nuh see yuh, yuh know. Yeah, mi come fi tell yuh something 'cause mi nuh have long. Mi see yuh father down di road a while ago when mi a go buy something fi mi mother. Mi go fi buy one cream fi her, but mi nuh get through, so mi walk come up here inna di meantime. So, wah yuh do to yuh father mek yuh father walk pon one foot? Yuh know seh it's like other day, a run him did a run mi down and him drop. Yuh see mi, like him never see a big stone inna di road. Yuh know dem big stone deh. So it's like him lick him toe pon dat and him drop. So a so comes dat really happen and him lick him knee up hard. So wah yuh did a do fi yuh father run yuh down? But to be honest, mi did a bad behave. That's not nice. So, yuh nuh miss mi? Of course. Yuh nuh see mi frighten when yuh come a doorway deh so. So yuh nuh plan fi come back a school? Mi a come back a school, man, but a through Melissa business and something, so. Yeah, yuh father tell mi. So come back a school, man. Just a get some things in place. Di main thing weh mi come over here for. Mi hear seh yuh have one best friend. Di bwoy weh mi hear always plait up and him slim and brown. Mi nuh know him name, but mi know him. Dat a di same youth weh we did inna 10R and him did inna 10, 10, 10, 10. Mi nuh know him name, but mi know him. Tibby. Mi hear seh him beat up man and lick man wid gun. And mi hear seh yuh and him a friend. Mi and him did normally par, man. A dem deh company deh yuh lef school now? Don't go inna him business dem now. No, mi nah do dat, mi nah do dat. Yuh sure? Mi nah do dat. Remember seh yuh used to help mi wid homework and teach mi certain things, yuh know. True, true. Anyways, mi nuh really come fi tek long, 'cause a mommy send mi out, so yuh know mi waan go back over to her before she a wonder weh mi deh. Alright then, mi understand weh yuh a seh, man. Yeah, mi waan yuh understand weh mi a seh, 'cause mi nuh waan nothing do yuh, yuh know. If something do yuh, mi nuh know weh mi woulda do, mi nuh waan nothing do yuh. And that's why mi ask yuh father fi yuh so much time, 'cause mi waan mek sure seh yuh alright. Mi alright, man. And mi woulda waan fi know seh nothing do yuh always. Hello. Daddy. Clean mi throat inna mi own house. Shan. Hi. Come gwaan over to yuh mother, mi child. Later, yeah. Alright. And memba weh mi seh. Alright, mi see yuh. Why yuh drop, mi child? Yeah, later coloring book. Yes, mi child. Gwaan over. And once yuh go over yuh bed, yuh hear? Yeah. Mingle wid cockroach and cobwebs. Daddy, John, come, mek mi tell yuh something. Mek mi tell yuh something. Get a work, John, and book a room. Mi nuh waan nobody inna mi bed. Mi nuh waan nobody inna mi settee. A my bed. Daddy, nothing nuh happen wid mi and her, Daddy. A just look she come look fi mi. She seh she just see yuh pon di road. Mek sure a look him come look fi yuh. Mek sure mi nuh waan no woman inna mi room. Yuh waan woman inna yuh room, go get a room, get a work. Damn old bwoy. Come outta mi way. And yuh mek mi a walk and hop. Daddy, yuh see, man tell mi seh she a ask mi and she come look fi mi. Dat a fi yuh problem. Mi tell him seh him a ask yuh. Mi never tell yuh seh mi waan nobody inna mi room, inna mi house. Come out. Mi waan listen song weh Skeng a sing bout di gyal fi siddung pon it. Come outta mi house, yuh damn John Crow. Come out. Old fart. Yuh know seh di bwoy do something, yuh know. See di door cyaan lock deh, di bed move. Come like yuh inna pressure di bed. A go and change di sheet dem same way after mi done Skeng song. Siddung pon di gyal. Ah, bwoy. Dem a damn young bwoy, young ting dem know fi do a gi mi chat. Eh? Mi nuh know weh mi go down inna him mother fa, yuh know. Eh? Mi nuh know weh mi go inna him jungle fa go get him. If mi know seh dis a problem, mi wouldn't go down deh. Ah, bwoy. Oh, God. Dis a sun ya just hot so. Cyaan turn down di sun, mommy. Right, mek mi just siddung yah so, di sun hot, man. Mi siddung yah so and Kuya deh come in pon di veranda. Mommy, mi seh mi nuh know what kinda shop dem and di people dem a mek money. What happen? No hair cream. Miss Alice nuh have none. And Brownie nuh have none. Alright, siddung, 'cause yuh look tired. Mommy, yuh a talk bout tired. Guess and tell mi who mi see a while ago. Who? Coloring book. Which coloring book? Which coloring book, yuh know? Yeah. A lie, a long time mi nuh see him, yuh know. Yeah, mi see him. Down di road. Mi see him down di road a while ago and him a seh, "How long now mi nuh see yuh mother? Tell yuh mother seh mi waan mi and him go Foster and tell him seh Melissa gone wid him trip." Wait, him waan go Foster wid mi? Yeah, mommy. But Coloring Book nuh go a church? But anyway, a long time mi nuh see him. Yuh know seh a from a long time Coloring Book a try offa mi, yuh know. From way back when till now, all of a sudden him waan go fasting wid mi. Yeah, and mi see him son Andre. Andre get big and, yuh know. But dem alright though, and dem ask mi fi yuh mommy and him seh mi fi tell yuh seh yuh fi find a way fi get to him 'cause him phone, yuh know, mash up. Phone mash up, it chip. Him have one son deh fi true name so, yuh know. And mi classmate. A long time, yuh know seh da likkle bwoy deh suppose to get big yah now. Mi like how Coloring Book grow him, yuh know. A long time mi nuh see him, him nice when him likkle. Yeah, him still nice, man. Mi hope him a keep him head high and stay out a trouble. See yuh money here, mi a go. Alright, thanks. Bwoy, mommy, mi haffi go bathe right now. Mi cyaan tek di heat. Gwaan go bathe, man. Mi out yah so. Inna yuh house too hot. Alright. Alright. Thanks fi go a shop fi mi, mi daughter. Mi really love Shan. I hope, yuh know, him nuh inna no whole heap a talking wid nobody down a road deh. Mi send him fi go buy one hair cream, yuh know. Him seh him nuh get it and him come back quick still, so mi nah gi him benefit a di doubt. Coloring Book though, dat surprising. All of a sudden him waan go a church wid mi. Mi nuh know him as no church goer. Anyway, people change. Father, Father, wah yuh pree? Oh, hey bwoy. Wah yuh a deal wid? Deh yah, mi deh yah, man. Everything active. Know seh yuh nuh fi creep up pon mi so bad, bro. Nah, man, yuh know seh a true a mi, bro. A other side. Father, a full time, yuh know, fi yuh trust mi, yuh know, dat mi nah roll wid nobody, yuh know. Oh. Full time fi yuh trust mi, yuh know. Weh yuh deh talk bout trust, so Mister Trust dead, bro. So yuh a deal wid? Deh yah, man, weh yuh go? Deh yah, mi deh yah, man. Yuh know seh mi have good news fi gi yuh. Alright, gi mi bad one first. 'Cause good news always come wid bad news. No, man, dis a news a just good, good news. No bad one nuh deh deh at all. CVM, TVJ or Popeyes, which one? TVJ. Alright, drop it. Dis a one nuh reach a Popeyes yet. Drop it, bro. Yuh nuh know seh Shan, di likkle brown slim girl deh, when we and her a go a school, when mi normally help him wid him school work and sometime wid him homework. Shan. Yuh nuh memba Shan, man, when we a go a school, man? Slim and short. Yeah, and when we a go a school, dem did call her Pinky. Pinky dem did call her when we a go a school. Oh, mi know her. Wah bout her? Wah do her? Yuh nuh know seh a yesterday when mi lef yah so, and mi go over yard and sitten. Same time when mi look, a she come look fi mi. Mi father a tell mi seh she always a ask fi mi and sitten. But mi father a tell mi, mi father a tell mi like she like mi. And she, oh, she come over yard yesterday and a tell mi seh, yo, she miss mi and sitten. And a ask mi if mi nuh miss her. So mi kinda pick up one and two code seh, yo, a like she like mi. But she nuh tell mi, yuh know, but mi know seh a like she like mi. But a strike mi waan strike it. Like mi waan tell her now seh, yo, mi know seh yuh like mi, yuh know, and mi like yuh, yuh know, so mek we just kick off di ball game. Dat mi waan tell her now. Then how she fi like yuh and she know seh mi like her? How she fi do dat? Wah yuh mean? Puppy, memba seh back then when we a go a school, a did mi a gyalis, bro. Till mi turn bad man a now. And mi used to have all a di girls dem. Shan a one a mi crush dem from school days. And yuh know dat too, dawg. Yuh know dat too, bro. Oh, but mi nuh seh, mi memba mi tell yuh, yuh know. Mi nuh 100% sure, yuh know, a just di hint deh she a gi mi like she like mi, yuh know, mi never tell her seh we deh, yuh know. Mi just a tell her seh mi waan go to her now and mek she know weh mi deh pon. No, nuh go to her. Nuh mek she know weh yuh deh pon. Nuh mek she know weh yuh deh pon. Memba seh a mi a train yuh, yuh know, and a my foot yuh deh, yuh know. Nuh go to her and mek she know seh yuh like her. None at all. Yo, as a matter of fact, leggo dat, bro, 'cause mi a bad man, yuh know, mi a whole heap a gyal mi have, yuh know, bro. Whole heap a gyal, so leggo dat, dawg. If she like yuh, she like yuh. A whole heap a gyal mi have a road. Memba mi a bad man inna di streets, yuh know, bro. Yuh can keep her if yuh want her. Yo, bro. Yuh good, bossy? Yuh must good. Hold on pon mi, sir. Wah happen to yuh father? No bwoy, man. One inna head and nuff inna chamber, yuh know, man. No bwoy, mi dawg. How did yuh father, man? Weh yuh seh, no bwoy fi Dirt, man? Yo, as yuh seh Dirt, yuh know seh bwoy, mi tell yuh seh mi box weh day. Yuh know seh mi dash him last night. A lie yuh a tell, Bossy? Bwoy, mi look like a liar? So, Bossy, yuh ain't show up, mi gi him one inna him head. Remember seh from school days. Oi, oi, oi! Hold it down. Weh yuh do? Oh, sorry. Mi seh from school days, him a gwaan like him bad, yuh know, Bossy. Mi woulda gi him one inna him head fi yuh too, yuh know. Yuh know seh mi believe inna yuh, mi soldier. Mi a go train yuh good. Mi believe inna yuh. And mi want to do it right. But watch out now, no. Yuh see dat weh yuh have? A life and death situation, a orange suit yuh can wear. Fi dat, mi want yuh lock it good. Yo, mek sure yuh father nuh mek up bed none at all, yuh know. No, sir. No, sir. Daddy cyaan know mi lock dis yah. And mi want yuh check pon it every second. Like, yuh seh one, yuh go check pon it. Two, yuh go check pon it. Yo. No, man, right now, dis a come like a mi baby. Yuh see if yuh all mek dat all miss route, yuh a go lose yuh life, lose yuh mother, lose yuh father, and then yuh mother and yuh father first yuh a go lose. And yuh see if yuh nuh lose yuh life, mi a go mek yuh miss like how mi mek di two bwoy dem miss last night. But, Bossy, dat nah go happen fi real, man. How do yuh, man? Just believe inna mi, nuh, Bossy, man. Di govern man, a mi a lock it, man. Di govern man. Yuh better lock dat ting good, yuh know. Watch yah nuh, father. Yuh see anybody yuh want fi dash weh, call mi. If a bwoy even step pon yuh toe or look pon yuh too hard, yuh nuh like it, call mi. And keep yuh phone close by. Mi phone ever deh, ever deh. Mi a go lock it and sitten, yuh see mi? So remember, just call mi if anything, yuh hear? Gwaan do right, man. Mi a hang out some clothes. Alright. Yo, and di next ting, a who gi yuh dat? A yuh just gi mi a while ago, Bossy. Mi seh, a who gi yuh di gun? Oh, a fi mi, a fi mi. A mine it. Oh, yuh smart. Nuh mention mi name. No, yuh nuh know mi and mi nuh know yuh. Yuh know mi? No, mi nuh know yuh. Oh. First mi a see yuh. Look more. Alright. Bossy can gi bad man gun inna broad daylight and mi nuh warm up his treachery, eh? And dat's why mi nuh like di gun bag, mi gun fi lock, yuh know. A better seh other bwoy deh round yah so a fire dem. Lord Jesus Christ. Yo, next time mi wi know. Broad daylight, man, wi dash inna dem face. Anyhow dem get it, dem tek it. Bwoy. Lord God. Go over a pharmacy weh day and dem seh mi soon, mi foot a get better, bwoy. Only ting dem a tell mi seh, mi fi nuh have sex, eh? Better dem tell mi seh fi nuh eat no food, eh? Or mi fi nuh spend money. Sex is so important. But mi nuh know dis a number yah. Hello? A who dis? Chelsea? Wah gwaan? Bwoy, mi a tell yuh from yuh seh di name a Chelsea, mi a tell yuh seh a three foot mi tan up pon di middle antenna a pick up. Wah gwaan? A waan tell yuh, yuh come like yuh know. So wah happen to yuh? Mi call fi find out, 'cause from last time yuh promise come a service wid mi, yuh come, and from dat one time deh yuh nuh come back. Yuh MIA inna show. Well, a waan tell yuh seh, yuh know, from Melissa come weh day and tek weh mi phone and everything, mi just a get back a phone and mi glad yuh call mi. But memba seh mi a go a service already down a di church, yuh know. But sometime wi can do Bible study and service over fi yuh yard or fi mi yard, yuh know. 'Cause memba seh fi yuh pickney, him go up and down, yuh know, between school and dem ting deh. And a mi alone live. Nuh a lie, mi likkle dutty bwoy weh nah hear. Yuh get wah mi a seh? Sometime him round a di black room. But anyhow, so yuh alright though? Mi alright. A just like how mi hear yuh deh gwaan bout yuh son, and yuh know seh same ting mi siddung and talk to mi daughter bout di other day. 'Cause mi like when dem hold up mi head, yuh know, dem keep mi head high. Yes. Inna school, and mi nuh want him hang out wid di likkle dirty careless bwoy dem pon di roadside down deh. Mi like dat, 'cause mi see him weh day, him a grow good. Yuh a grow him good, mi like how yuh a grow him. Mi nuh mean fi spoil nobody pickney, but if yuh see dem a try fi demself a rub out dem hand nickel and rub special under pants and a body, and dem heel back thing off pon dem slippers, mi nuh like it. Yuh smart, yuh go a good school, a so mi waan yuh grow mi, yuh know. Mi waan, anytime mi foot get better, mi waan yuh grow mi so. One more ting mi waan ask yuh before mi come off a di phone. Yuh nuh hear di new song weh Skeng drop? Him name Come Siddung Pon It, Come Over Come Siddung Pon It. Mi waan yuh come over come tell mi and explain bout a song deh, 'cause mi nuh understand weh it mean. But it sound good. T-Dog. A same way yuh tell mi while ago bout yuh waan mi grow yuh. So yuh done grow already? No man, yuh know grow weh mi a talk, man. It dead yuh live yuh up. Bout new song. Mi nah listen to dem deh kinda music deh because Alright, mi tell yuh, mi know likkle bout it. So yuh waan mi come check yuh or yuh waan come check mi and wi talk? 'Cause long time wi nuh chat. Anything yuh waan do, come. Mi a come check yuh. Ride mi over mi yard and mi nah go a service till late evening, so if yuh a come, yuh come. Yes, and tek off di nightie. Put on something good. Mi nah wear no nightie. Alright, alright, look more. Mi a hot gyal a church, yuh know. A dat mi a talk bout, di pastor nuh have nothing over yuh. Alright. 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 A gwaan tell yuh weh Skeng song mean, den him seh come siddung pon it, cause yuh think yuh nuh gwaan like yuh nuh know weh him mean, come siddung pon it. Jesus Christ, Father God. Dis a man a come like a traffic blocking. Eh? Eh? Tell mi di truth now. Wah happen? Wah gwaan, Daddy? Wah happen? Yuh seh Daddy, wah happen? Wah happen to Daddy? Deh, mi deh. Yuh nuh know seh weh yuh fi call mi? Father and son, doh. So why yuh a come over Daddy like nobody know? Everybody know already. Wah happen? Wah problem? Deh, mi deh, yuh know. So mi know seh yuh deh, yuh deh, yuh inna mi house, weh yuh deh? Yuh cook no food? Yuh know seh yuh a crosses and dem seh anytime crosses inna yuh yard, put on yuh glass and bun crosses. Mi fi cook no food? Yuh a big man, yuh can go cook food yuhself, yuh know. Yuh see likkle unfinished room weh yuh inna round deh? Get some a di But Daddy, yuh over yah from morning, so mi just a ask yuh if yuh cook no food. Mi over yah from morning? Mi over yah from morning? Yuh a big man yah now. Yuh a 18. And yuh a act like yuh a 35. Yuh nuh can cook food yuhself. Eh? A pon di road mi did go, so mi just come back and now mi a ask yuh seh if yuh cook. Cook yuh own food yuhself. Mi cook fi mi food. Every man haffi act like dem a man. Yo, Daddy, how yuh a gwaan so? Yuh a gwaan like yuh a ramp wid man ting, yuh know, Daddy, like yuh want mi all shot all inna yuh foot too, yuh know, and mek yuh cyaan walk, yuh know, Daddy. Weh yuh a do? Man a bad man, yuh know. Weh yuh a talk bout? Seh yuh waan really shoot? Mi tell yuh seh from yuh start par wid dat bwoy, yuh waan shoot people now, yuh know. But Daddy, mi ask yuh seh if yuh cook and yuh a tell mi bout cook own food, and yuh deh over yah whole time, Daddy. A when since yuh turn bad man? Eh? Yuh see weh bad company cause? Yuh see weh bad company cause? Yuh waan shot yuh pupa? Eh? Yuh waan shot yuh pupa? Inna yuh foot mi woulda shot yuh. It nuh matter. Yuh cyaan shoot mi inna mi foot and it bleed out and mi drop and nuh come back. Yuh one wicked bwoy. Yuh know mi a go gi yuh notice. Mi a go go down a Mister Dafton, di JP, mek him write one notice yuh come outta mi house. Daddy, one ting mi a tell yuh, yuh cyaan put mi out, yuh know. Alright. Yuh cyaan put mi out a dat, a tell mi a tell yuh, yuh know, Daddy, yuh nuh ask mi a ask yuh, yuh know. Mi nah go fight yuh, yuh know. A tell mi a tell yuh. Mi nah go waste my strength pon yuh. Mi mash up yuh and dem too, Daddy. Inna mi house? Wah yuh mean? Yuh cyaan put mi out. Yuh cyaan put mi out. Yuh mad? Yuh know seh di likkle young girl weh come like him like him madda call mi seh fi come check him over deh. Alright now, di bad energy weh yuh a gi mi, yuh know, it a mash up mi vibes, yuh know. Daddy, better yuh gwaan weh yuh a go. Yuh talk too much, man. Nuh worry yuhself. Yuh see when unu a par wid bad company, and unu a see gun, and unu a do tings, nuh worry yuhself. Di likkle money weh mi have, it a go bury yuh. Yuh waan shot yuh daddy inna him foot? Inna mi house? Nuh worry yuhself, Puppy Dan. Gwaan. I think a one day dem seh when leaf, weh dem seh when leaf go a something deh. Nuh worry bout dat. Yuh get di picture it. Yuh waan shot mi inna my foot? Yuh galang. A shot mi shot yuh mumma mek him deh yah. And mi nah talk bout problem shot. Mi a talk bout good shot fi mek pickney come pon yuh earth. Yuh is a dirty bwoy. Mi nuh know weh dat a likkle pickney deh see inna yuh. Wonder if Mister Dafton have no long love down deh. Mommy. Hmm? Wah happen to yuh now, Shan? Mi did a at mi, man. Yuh did a at mi too, yuh know seh yuh son a trick mi. A waan get rid mi a drink fi look likkle energy. Wah happen? Why yuh look like dat? Mommy, mi a go down a internet cafe go print off some something. Yuh a go down a internet cafe down a Steven a dis a Sonia? And mi have Wi-Fi, mi have Wi-Fi pon mi phone, mi have internet, yuh know. Mommy, but yuh nuh have no printer. Mi have internet, mi can gi yuh hotspot fi use yuh phone. Yeah, mi can use mi phone, mi have internet, but yuh nuh have no printer fi print off di stuff dem. Yuh waan go do something pon yuh laptop and print off something? Yes. Oh. Mi a go print off mi essay dem and something. Okay. And yuh sure seh down a Steve yuh a go though, right, Shan? Mommy, where else mi fi go? Shan, a pon a con yuh a con mi fi lef outta yard fi go chat to nobody nowhere, no, cause yuh know seh yuh can talk to mi bout anything. Mi ever con yuh fi go nowhere? Mi nuh know. Mi just a seh, hope yuh nuh hide nothing from mi. So, Mommy, yuh have trust issues wid mi now? Mi nuh have no trust issue wid yuh, Shan. Mi just a seh, mi nuh waan yuh lose focus. Or a tap and idle wid yuh likkle careless luggy bwoy dem down a road and dem kinda way deh. Nobody can mek mi lose focus, Mommy. Cause mi nuh have no problem wid yuh, and yuh know seh mi trust yuh. Mi just waan yuh tek time go weh yuh a go and come back. Yeah, Mommy, mi soon come back. Mi nah tek long. So yuh seh tek time walk fast, gwaan and come back. Tek time walk fast, gwaan and come back. Yes, mean seh yuh nuh fi stay long. Nuh mek mi pit on it dry and yuh nuh come back. Mommy, tek time walk. Yeah, dat mi granny woulda tell mi seh, mi only hope yuh nah lose focus and nah pay attention inna yuh schoolwork fi true and nah top and gallivant wid nobody a road or nuh idle. Miss Chelsea! Coloring book. Bwoy, mi a tell yuh, understand, the sun is very hot out here. Can I come on the veranda? Come, take yuh time and come. Come, yes, come. Bwoy, di damn bwoy mek mi run. Come, nuh matter bout weh yuh see. And slide and sprain mi foot weh deh yah. Look, nephew deh deh fix him bike. Right inna di way lef it wid all a tool. Yuh know mi a wonder all one a my place. Sit down anywhere yuh waan sit down. Anywhere yuh mek. So deh yah so, sit down deh. Yes, the sun is over there. And yuh know mi have on di jacket, so. Mi come sit down beside yuh. Mi a wonder seh a which bwoy lef di bike right deh so, weh nearly drop mi, yuh know. Nuh seh mi fast. A done inna mi place, yuh know. How di daddy feel like seh him can talk to man certain way and feel like seh him can tek mi out yah so. Eh? Daddy can put mi out, how di daddy? Ramp wid mi, yuh know, youth. Mi run di yard, man a yard. B. What's up? Nothing. You okay? Yeah, mi alright. B, but yuh see, yuh mek mi haffi tell mommy lie fi yuh. That's love, baby. Weh yuh tell mommy seh? Tell her seh mi a go a di internet cafe. Deh nuh internet cafe yuh a go, baby. Right inna her bedroom. Remember, yuh know, mi nuh waan get inna. No, man. Nothing like that nah happen, baby. Sure? Nothing like that nah happen. Mi have rubbers. B, we haffi do it fast, yuh know, cause mi nuh waan she a seh weh mi gone so long. Alright, no problem. B, but mi never ready fi tek mi something. There's a first to everything. Nuh worry yuhself. B, but wah really a bother mi? Mi well waan do it, yuh know, cause mi always hear mi friend dem talk bout it, but mi a wonder if it go painful. No, babe, mi nah do it painful. A yuh first time, man. Mi a tek time wid yuh. But B, mi mother, she nah go know. Just come, just stop fret up yuhself and stop worry yuhself. Remember seh mi and yuh been a talk pon di phone, and we a text, and we a build a relationship. We just kick off, yuh know. Alright. We a cologne in deh, man. Alright. Di body deh, di body deh. Something bout di body deh. A come, baby. But if it a go hot, a go gi it like it hot. Drop it like it hot. Mek yuh scream in deh. Mi and yuh. But your place is very nice. Thank you. But you nicer, nuh forget that. Yeah, man. Mi nah forget that. That always a night. How are you? Mi like all di tile dem too. Well, I'm fine, yuh know. Yeah, so tell mi how much yuh like mi too. Well, yuh know that already, yuh know, cause mi name Coloring Book. Every color inna mi book. Yes, but anyway, it's a pleasure and a privilege fi come and check yuh, cause yuh know sometime mi nuh have nobody fi talk to. Yuh understand? But di damn bwoy weh mi have over deh, man, Andre. A pure problem him a gi mi, yuh know. From di bwoy piss start bun grass. Wait, hold on. Likkle Andre? A big Andre now. A big Andre weh a gi yuh big trouble now? Him tell mi seh him a go shoot mi inna mi foot. No, him can't tell yuh that. Andre look pon yuh and tell yuh that? Him a go shoot mi inna mi foot, di same bwoy. Yuh grow up dis bwoy so respectful and so mannersable. A bad company him a follow, yuh know. Bad company him a follow. Him a par wid one bad bwoy over deh so mi seh lick man inna dem face wid gun and police a look fi him. And mi a tell him seh stop par wid di bwoy. Cause trouble nuh set like rain. But hold on. Yuh waan tell mi seh Andre pick up Flux and a bad company? And him nah nyam mango. Hold on. Yuh know seh though, di only somebody weh did lick nobody inna dem face, as far as mi can remember, a di bwoy Tibby. Him same wukless dirty bwoy weh nah wash him foot. And mi hear seh him a lean unalive people one night. Yuh lucky yuh a talk bout unalive. A couple a dem hear seh unalive, a just to di police dem nah do dem work. Dem a police a licky licky dem come like a when a mango season dem like collect mango. A same same a collect money. Cause di bwoy a scam too. And him haffi a pay di police dem. Cause everybody head inna di community seh him dash weh di bwoy dem after him slap dem up wid gun, mi hear. Fi mi likkle dirty son. Di only thing, hey, di likkle unfinished house weh mi have round deh, a round deh di bwoy sleep, yuh know. Round di front. And di bwoy poop think mi tan inna mi room and hear it. What? Every time him come in, yuh smell rum, weed, grabba. Lord have mercy, him a smoke too. Him a smoke. And a drink yuh old dirty rum. Di smoke nuh so bad. Rum a poison, yuh know. Di rum nuh so bad. A tell di bwoy, tell mi seh him waan shot mi inna mi foot. Him own pupa weh carry him come yah. But yuh know nothing more than yuh round deh talk to him bout it right, and him nuh waan hear that. Him nuh waan hear that. And from dem waan shot dem daddy wid gun inna dem foot, dem a see gun. Bwoy, yuh haffi go come a church more often and pray fi him. A waan pray fi him, yuh know, more yuh pray fi him, and more Father God pray fi him too. Mi have a great mind go down a station go tell him, yuh know. Go tell di police dem seh, yuh know. A true mi nuh grow dat way, yuh know. But yuh grow him good. Yuh know weh mi waan do? All of a sudden him pick up Flux. A what kind of bad company Weh di JP man name again? Mister Dafton? Mi, yes, him down a road deh. Mi waan go down a Dafton mek him sign piece a paper. What kind of paper yuh sign to him? Mi waan him come out a mi house. Yuh put him out? Mi a put him out, cause from yuh a go shot yuh daddy inna him foot wid gun, dat mean seh yuh fi come out a mi house, yuh a big man. Well, dat too. And yuh waan beat mi true mi nuh cook. Yuh see mi look like a maid? Mi look like a woman? No, from yuh deh half a fi shoot yuh father inna him foot or anybody else, yuh live under yuh mother and father roof, and yuh can mek threat, yuh a big man fi tek care a yuhself fi true. Thank you very much. Thank you very much. Yeah, because big man tek care a demself. Well, mi glad mi come check yuh, yuh know. Mi glad fi see yuh too. Yuh look like yuh nah get old, yuh know. Mi nah get old. Yuh look younger every day. Yes. It come like di prayer grow deh, yuh know. Big woman fi look good. Mi like how yuh look good fi a big woman. Look, young gyal dem nuh have nothing over yuh. Cyaan have nothing. Di only thing dem have over yuh a youngness inna age, not inna wealth and body and soul. And if dem know wi grateful for wi a grow, wi a grow and age like fine wine. And when yuh a go a church again? Mi a go a church dis evening, mi a go a service. Yuh see, like how a long time mi nuh go a church, mi feel like mi and yuh fi have a, weh name again? Yuh waan wi do Bible study? Bible study inna yuh house or over fi mi house weh mi can catch up fi when mi go a church. Bible study. Ah, oh, I see weh yuh waan fi study. Yuh know weh mi a talk bout already. Mi know and yuh know. Only true wi nuh do weh wi a do yet. Anyway. But anyway. Wi a bypass dat. Yuh know seh mi cyaan believe weh yuh just tell mi seh bout Andre. I know mi cyaan believe weh yuh just tell mi seh. Yuh know seh Andre is such a good boy. Him used to help Shan wid all him school work, yuh know. Mi daughter, yuh know. Jesus Christ, mi child. And mi seh mi daughter deh do so good inna school, mi and her sit down and reason. Him just get up tell mi seh him waan go down a Steve a internet cafe. Mi have internet pon mi phone, yuh know. And him seh mi nah no printer. So him waan go down deh go do weh him a do and fi go print off school work. And mi hope a dat him gone do fi true, yuh know. A good child. Cause mi nuh want him mix and mingle and get inna no entanglement wid dem likkle loose bwoy up pon di road down deh, yuh know. Yuh child better than Mary. Eve nuh have nothing over him, cause Eve him go bite di apple and give it to Adam. Yuh daughter is so good. Him nah bite no apple and give Adam. Him a go college, come out, doctor, nurse. Hey, him want him turn a police, shoot Puppy Dan inna him foot, time waan shoot inna mi foot. All dat, yuh never can tell. But mi nah bypass seh him just lef out yah, mi nuh like him minute weh him lef out yah, how long mi tell him seh fi nuh mek mi pick till it and it dry and him nuh come back, and mi nuh see him come back yet, yuh know. And mi a tell yuh seh a hope him a hold him head high and stay focus. Fi mi daughter Shan. Him feel head high, man. Dem slip up every time, every time as yuh have likkle hope inna dem and dem give yuh likkle encouragement seh dem a do good, dem slip up. Tangic, Black Russian, none a dem weed deh nuh get high like yuh daughter, weh yuh daughter high. Fi him education high. And yuh daughter hot, even di sun nuh have nothing over him. Aye. Mi a tell yuh. A nuh watch mi a watch him, a di truth mi a talk. Yuh see good inna him. Di good more inna him. Even di angel him nah have inna good. Mi nah talk dirty angel weh sing pon di radio. Hey. As yuh talk bout radio, yuh nuh listen di song. Come sit down inna mi lap. A dat di song a seh, come sit down inna mi lap. A tell yuh, a tell mi fi come sit down inna lap. Yuh know seh from weh day deh listen to some real hot song. Yuh know di song dem, yuh know. Mi a go listen to di song weh mi hear deh talk. And then yuh come sit down inna mi lap. Alright, mi woulda really like dat. Mi like di likkle chat. Yuh know seh mi and yuh, a nuh far wi a come from, yuh know. A full. Wi a come from full, mi and yuh. Yes, mi friend. Mi wish fi mi son and yuh daughter wi a come from full. A waan go over right now. Dem a get old and old every day, yuh never know. Di likkle chat weh mi and yuh come chat. Help mi up deh, mi child. A nuh, take yuh time. A nuh weak mi weak, a just mi foot. Mi haffi tell yuh seh, yuh see di likkle chat weh mi come chat, matter inna mi eye. A dat alone. And a waan tell yuh seh, it come like one pipe a leak, like a sweet water down deh. Take yuh time and Lord God. Mi a go a service. Mi a go over go bathe, mi child. I want to see a service this evening. Mi tell yuh seh fi deal wid di Bible study. Weh yuh can study mi, and mi study yuh, and then wi can go a church. Hold on deh, 1 second before mi go. Di likkle pastor deh weh down deh, di likkle big head one weh gwaan like him nice. Him likkle sexy wife. She still down deh pon di choir. Wah mek yuh deh ask mi bout di people dem? A mi yuh come bout already. Him fi come offa di choir. Yuh know mi see him one day yah? Round a scrub a dub a drop it like it hot. Jesus Christ. Nuh seh mi seh. Almighty God. Nuh seh mi seh. Later. My God. Bwoy, yuh know seh from mi come over yah and come chat to yuh, di foot come like it a get better. Mi haffi come chat to yuh tomorrow again. Lord God, how mi a go put up wid him? Him a handful, yuh know. He's a handful. Him have a big appetite and him love meat pon him plate. Mi haffi go pray fi him. Bwoy, babe, fi di first time, mi nah tell no lie, come like seh a A yuh response fi water company, yuh just a run pay water so. Babe. Smell mi, mi smell now, yeah. No man, yuh smell alright, man. Yuh smell awesome as how yuh come over here. Mommy a go know seh mi do something 'cause mi hair pull up. Don't worry yuhself, babe. Just fix up, mommy cyaan know nothing, man. Stop worry yuhself, no man. See, yuh father nah go smell inna yuh house. No worry bout deh so. A mi response deh so. No worry bout deh so. Yuh sure yuh haffi go over now? 'Cause right now, mi da gi yuh one more round, yuh know. No, babe, yuh a go too far now. Mi a go come back come look fi yuh. Alright, text mi, hear? Yeah, mi a go text yuh. Alright. Mek mi know when yuh reach over. Yeah. My machine dat, yuh know. Deal wid di wicked a while ago. Linky bwoy Tibby. Mi know seh Chelsea waan drop it like it hot, yuh know. A just shy him shy, yuh know. Him shy and it come like mi shy. Him waan drop it like it hot. Him over deh, him and him daughter, when him daughter gone, him alone. Jam, big head bwoy, weh yuh a go? A weh yuh a call big head bwoy? Daddy, a wah di man, better yuh gwaan over inna yuh yard, yuh hear? Now over yuh a go. Look pon dis a bwoy ya weh mi raise, and dis a bwoy ya come tell mi seh fi gwaan over yuh yard. No worry yuhself, man. Yuh see anything yuh a look fah, yuh a go get. Di devil, yuh see. Old bwoy, gwaan over inna yuh yard, man. A bad man. Yo, when yuh see mi a road, nuh see mi and talk to mi, yuh hear? Alright. How di man, yuh feel over yard mi deh? Fine eyeglass. A so yuh go. Anyhow we go. Over yard mi deh, daddy. How di you? Alright. Yuh look a dirty bwoy. Anything yuh a look fah, yuh a go get. Gwaan. Want it, want it, cyaan get it, and get it, get it. Gwaan! Yeah, father, mi waan to lock di ting out a door, 'cause mi hear seh dem bwoy deh pon di road. Alright. Shan. Now, Musa, come over here so now. Tibby, weh yuh a molest mi fah? Wah yuh mean, no, mi a molest yuh? A gwaan like yuh nuh know mi from school days. So, true mi drop out a school and go pick up bad. So because yuh know mi from school days, dat mean seh fi yuh haul and pull mi? So yuh nuh hear bout mi ya now? Yuh nuh hear bout mi? What is it? Yuh nuh hear seh mi a run off di place ya now? Anything yuh live by, yuh die by it. Yo, yo, mi waan ask yuh. How mi deh look yuh from school days, how long I nuh get through? And yuh mek puppy chow come and get through before mi? Because probably him a better somebody fi yuh. How him a better somebody fi mi when a mi a don fi him? A mi him haffi link fi Ray more while. A mi a puppy don, yuh know. And yuh come talk bout better somebody fi who? Yuh know how he a deal wid ya so? Wah dis yuh mother send yuh go a school fah, fi tek up badness? Yo. And don't try push no badness to mi. Mi nah push no badness to yuh. But a mi response to yuh, like mi a try tell yuh. Dat nuh have nothing fi do wid mi. From school days mi deh look yuh. How yuh feel go link wid puppy chow? Yuh deh seh fi stop touch mi. A him mi waan, mi nuh waan yuh. Lucky seh mi nuh have all mi ting pon mi, yuh know. A wah yuh a go do wid it? I'm gonna show yuh all mi ting, yuh know. Tibby, listen to mi. Right now, mi show yuh mi ting right now. Yuh haffi lef puppy chow and come to mi. Tibby, yuh feel like yuh a God? No, mi a Jesus. Regular mi walk pon water, go mash up bwoy. Mi cyaan even argue wid yuh, 'cause yuh lack a sense. Bwoy, yuh waan. Yuh have money? Yuh not even have education, much less. Duds. But David, crash bar pon him bike. How long Shan gone? Yuh know how long mi send di likkle girl seh she gwaan wid har business? Shan! Shan, weh yuh a come from? Mommy, yuh nuh see seh rain come down and di Wi-Fi gone down a internet cafe place? Which internet cafe place? And when if yuh think mi born yesterday? Weh paper dem weh yuh carry from down deh weh yuh seh yuh a go print? 'Cause fi mi internet did too good fi yuh. Dem wet up from mi deh down deh so. Shan, yuh go print di something dem fi school and dem wet up from down di road, a seh yuh haffi dash dem weh? Yeah, rain come down and mi haffi go print dem back. Turn round, Shan. Why yuh hair look like dis? Weh yuh a come from? Look at yuh hairstyle. And I nuh see yuh lef di house. Mommy, wah yuh mean? Yuh nuh see a dry mi hair dry out? Don't ask about wah mi mean and stop play fool wid mi. Weh yuh coming from? Internet cafe, Mommy. If yuh tell mi seh internet cafe yuh a come from again, mi get up and gi yuh one lick. Weh yuh a come from? Mi ask yuh again. Weh yuh coming from, Shan? Mi did see. Look pon di time. Look how long yuh gone. Mi did see Andre. And smell like a ram goat pickney so. Shan, if yuh tell mi one more lie, a box yuh flat a ground. Weh yuh coming from? Mi did see Andre down di road. Yuh see Andre down di road. Andre, and what? How did he go somewhere? Shan, yuh sexually active. Shan, yuh do something today. And yuh a lie to mi. And mi trust yuh, and mi nuh expect yuh fi tell mi no lie, cause yuh know yuh can talk to mi bout anything. Weh yuh go wid yuh and Andre? Weh unu go? Weh yuh do when yuh go? Weh unu go? Yes, mommy, mi sexually active. Yuh go have sex wid Andre? Dis a gyal a waan mi kill him. Andre, weh gone mix up inna whole heap a bangarang and have dis one bag a bad friend down di road. Eh? Be a gunman friend and a buss gun. Come yah, tell him father come yah, come tell mi seh him tell him seh him waan shoot him inna him foot. Threaten him father fi shoot him father inna him foot, and him live over deh inna him man house. Eh? And yuh lef go mix up wid dat deh bwoy deh, and go tell mi seh bangarang gwaan between yuh and him. But a nuh no good sign dat deh, Shan. Yuh mek mi lose half a yuh, man. Mi lose trust inna yuh. Mi lose half a yuh. Mommy, him seh mi fi tell yuh seh mi a go a internet cafe. And yuh shouldn't follow him tell mi dat. Cause yuh know seh mi trust yuh. Yuh shoulda tell mi seh, "Mommy, yuh know seh mi a go down di road deh so go look fi Andre." And mi woulda tell yuh seh fi nuh go. For mi know seh unu go move together till unu start go do wah unu nuh fi do. Adult X-rated stuff unu gone get unuself involve inna. Eh, look at dat. Yuh a do so good inna school, Shan. Mi know seh mi siddung and mi counsel yuh bout dem something yah every day, like weh responsible parent suppose to do. Mi know seh it wen go happen one day, but dis a sooner rather than later, Shan. Did you protect yourself? Look pon mi, mi a talk to yuh, nuh tell mi no lie again. Did you protect yourself? See God deh, mommy. Mek it be di first and di last yuh go mix up inna bangarang wid no Andre. Yuh try cut off dat deh link deh today. So what sweet yuh don't sour yuh, yuh know, for mi a warn yuh. Cut it off today. Mek weh yuh galang wid and put up foot and weh yuh waan do round deh wid yuh and him done today. Tell him seh mi seh if it done today, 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 today. A wah? Mi nuh inna no foolishness and no long talking wid yuh, for yuh nuh no woman yet in yah. All di bwoy puppy, him feel like seh, yo, anytime him see mi a tek mi ting from him, yuh know, cause him know seh a mi a look Shan from school days and a mi a him man round a dis. And him deh gwaan like him waan go round man orders. See all di bwoy a forward to, yuh know. Wah gwaan, mi don, mi general, bossy, weh send mi a road. Gi mi fire and fi roll. Weh yuh a deal wid? Yeah man, mi deh yah, man. Bossy look so, a which bwoy ramp wid yuh, bossy? Which bwoy can ramp wid mi? True mi seh, mi seh don look mad, yuh know, cause right now, bossy, mi ready fi mash up somebody, yuh know. Yuh nuh know a which catty mi just mash down over mi yard a while ago, bossy. Yo, how police a look fi mi inna di place and yuh nuh tell mi? Yuh know seh yuh nuh rate man though. Bossy, mi nuh know dat. Wah police a look fi yuh for? Bro, yuh nuh memba di dog dem weh mi dash weh one night, bro? Yeah, yeah, yeah. And police a look fi mi, dog, and yuh deh pon di road 24/7, dog. And yuh a tell mi seh yuh nuh know or hear. Mi nuh hear nothing bout, bossy. If mi did know, mi woulda tell yuh, man. Puppy, yuh know seh yuh nah move right though. Bossy, listen nuh, bossy, mi nah grow on yuh badness, bossy. Mi seh, a yuh send mi a road and gi mi fire. As a matter of fact, which gyal a tear down? No, Shan. Mi and her did been a text, bossy. And other day, mi a seh other day, today, right now at dis moment, she just a lef from over mi yard. So how yuh fi tear down Shan and yuh know seh Shan, mi a look Shan from school days? How yuh fi do dat? Den bossy, yuh nuh tell mi seh if she want mi, she want mi, mi fi love yuh alone, cause yuh nuh want talk. Puppy, yuh a go round mi orders, yuh know. Yuh deh go round mi orders, bro. As a matter of fact, dash weh dat. Let mi see ting, let mi see much teeth inna it, cause one a mi dog dem want it fi go rare, yuh know. Oh, yuh send him pon a move, bossy. I think around 10 left inna it still, yuh know. I think around 10 left inna it, man. So, like, yuh nuh send mi and him pon a mission, bossy, and mek mi a look. Bossy! Mi a bossy, yo! Bossy, man! Bossy, man! Yo, mi man, man! Yo, come here. Yo, bwoy. Feel like fi get whole 10 inna dis, nuh, bwoy. No, bossy, man. Bwoy, mi get everything inna dis. No, no, father, whole 10. Yo, how yuh fi know seh Shan a my woman? And yuh gone go, mi business bout her hand. How yuh fi go row? Shan a my gyal, yuh know. Father, yuh did tell mi seh mi tek her, father. Mi nuh know yuh. Yo, yuh can't run. Yeah, nuh do mi nothing, father. Yo, watch out now, yuh go want to run fi yuh life, yuh know. Bwoy come like him nuh know who him a ramp wid, yuh know. Him nuh know how dis a bwoy haffi come a come look my gyal and a deh wid mi gyal and know seh a mi a gyal dis and a mi a don round a dis. Know seh Shan a my gyal from school days. Yo, feel like, dude. Sure. Lord God, mi know seh a shot mi hear, yuh know. Mi know, mi know shot from a shot mi hear, yuh know. Yeah, echo. A weh Puppy Don deh? Bwoy, come inna di yard, yuh nuh hear di shot dem? Daddy. Eh? Yuh nuh hear di shot dem? Wah happen to yuh? Feel like mi hand broke, man. How yuh hand broke? Wah happen to yuh hand? Timmy, Timmy beat mi up a while ago, beat mi wid gun. Timmy beat up yuh, di same bwoy weh beat up yuh, beat up di bwoy dem weh deh yah and broke yuh hand. Yuh see di same ting mi a warn yuh bout bad company? Eh? Yuh nuh hear, yuh know. See yuh feel what? Eh? Come yah so, come yah so. And yuh waan shoot mi weh deh and see deh. And di man beat up yuh wid gun. Tan up deh so. Him beat mi up. Di hand broke. Over Shan. True him like Shan from school. Yuh see it? Yuh see di friend dem weh yuh a run down and dem a hurt yuh? Watch yah now. Mi haffi go bring yuh go a doctor right now. Lean up deh so. Coloring book. A who dat? Eh? Coloring book. Wah happen to yuh now, child? Wah mek yuh a run so? Weh Andre deh? Andre run so, wah happen to yuh? Wah happen to yuh? Jesus Christ. Wah happen to yuh? Talk to mi. Hold on deh. Coloring book. Wah happen? Mi hear some shot down deh so. Mi hear dem too. A wah happen? And mi and mother run go out a road. Wah happen? Tan up and tan up deh so. Wah happen to yuh? When wi go down deh and look, police kill Tibby. Police? Yes, sir. Unalive Tibby? Just a while ago. Yes, sir, mi a come look if Puppy Dan alright. Yuh see it? Yuh see people weh care fi yuh? Mi a come look if Andre alright. Yuh see how mi a warn yuh, yuh love bad company. Yuh see how far him a run come see if yuh alright. Suppose a yuh and him out there. A yuh and him waan get unalive, but yuh nuh waan hear. See it deh? Mi haffi go carry yuh go a doctor right now. Yuh see people weh care fi yuh? Yuh know fi who him a run from? Fi who him a run from come see if yuh alright? Eh? Mi just see dat. Eh? Beat mi up. Broke yuh fi broke yuh hand, mi haffi go carry yuh go a doctor now. Di likkle money weh mi haffi go over bridge go get some wife, mi a go use go a doctor. Come on! Yuh damn fool bwoy, but yuh waan shoot mi. And a mi haffi go carry yuh go a doctor, yuh damn fool. Brrr. One Coloring Book, yuh see a movie yah, it name Bad Company. But anyhow, big up all a yuh fans dem, yuh listen mi, local and international. And as mi seh, yuh mek it to di end of dis movie pon Coloring Book TV. But hear wah, wi nah talk out di movie. Yuh see Bad Company, watch a movie and tell wi weh yuh think. Wah coulda good, wah coulda bad. Just comment and tell wi wah a gwaan. And people, mi tell unu something inna life. One more ting. Leggo bad company. It nah profit yuh. Yuh see mi? Get up. Room. One Coloring Book.